bahwa makhluk ini faktanya 3. Pertama, hudusul alam bi asrih. Makhluk ini asalnya kadada lalu diadakan. Nah, itu tuh wajib juga kita paham mengerti bahwa kita ini asalnya kadada, adanya hanyar. Melihat matahari asalnya kadada, adanya hanyar. Melihat burung asalnya kadada aja kita, adanya hanyar aja. Embah nintu pulang melihat apa aja yang dilihat, didengar, dirasa, hanyar diulah, asalnya kadada. Nah, kayak itu dulu kita memandang makhluk ini, meyakini asalnya kadada. Embah nintu pulang garak makhluk bang sama, asalnya kadada juga, lalu ada. Diamnya makhluk bang sama, asalnya kadada lalu ada. Nah, dari pemahaman hudusul alam bi asrih bahwa makhluk itu asalnya kadada lalu ada, maka timbullah sebuah pemahaman secara akal, barang yang asalnya kadada lalu ada pasti ada yang mengadakan. Ada mungkin becongol seorang, lampu asalnya pajah lalu tarang, akal kita memikirkan pasti ada yang mengetik lalu menyala. Nah, sama kita nih, kadadanya kita seperti lampu yang pajah lalu becongol seperti lampu yang menyala, mustahil menyala seorang. Maminandui makhluk cirinya satu, berubah-ubah. Setiap yang berubah-ubah makhluk tuh. Setiap yang berubah-ubah alam. Setiap yang berubah-ubah disebut alam. Apabila disebut alam berarti hanyar diulah. Bahasa orang bahari baharu. Maka setiap alam disebut baharu. Setiap barang baru ada yang memperbaharui. Maka bila kita melihat yang berubah-ubah, ada tuh yang merubah di kita. Nah, setiap yang becongol ada yang mencongolakan. Satu pemahaman dari hudusul alam. Pemahaman dari hudusul alam yang kedua, baharunya alam. Apabila alam ini kada bisa mencongolakan dirinya dan kada bisa menggerakkan dirinya atau mendiamakan dirinya karena ini barang baru, berarti ada yang maulah. Berarti si alam ini lain ampun dirinya, tapi ampun yang memperbaharui tersebut. Si alam ini ampun yang memperbaharui tersebut. Maka bila kita melihat alam, jar kita ini ampun milik, lain ampun tuh, lain minta ampun lain lah, milik kepunyaan Allah, jar kita masih tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Bila melihat langit yang kayak itu, imbah itu turun ke bawah pulang melihat rumah seorang, masih tetap milik dan ampunnya selalu selamanya ampun Allah. Nah kayak itu melihat pulang bini gitu juga, tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah jadi munnya hilang santai aja kita, biasa pulang ke bini. Ya kalau imbah nintu pulang melihat sekendaraan, jar kita nih melihat kendaraan, tetap selalu dan selamanya ampunnya Allah. Karena kendaraan ini barang baharu, berarti ada yang memperbaharui. Ampunnya nintu yang memperbaharui itu, lain ampun kita. Melihat pulang diri seorang, mulai ujung rambut sampai ujung batis, tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Nah jadi orang tuh yang baca ramin, ada yang melihati muha lalu rasa agak nyebungas, tapi ada yang baca ramin melihati muha keingetan lawan Allah Ta'ala, jarnya muha kun ini ampun Allah Ta'ala. Nah bapahala yang baca ramin kayak itu sejam kah bapahala, asal yang kayak itu pemikirannya. Amun rasa agak lalu ditambahi pulang bulu mata, bertambah agak, begincuk bertambah agak, itu naranya maksiat, berdosa kayak itu naranya. Apalagi mbah begincuk ini bebinian bang lah,
begincu bepipir aja, bepupor, be-make up segala macam, keluar rumah maka sudah bisi laki, lakinya berdiam pulang. Nah ujar guru bahari sakataraan kayaknya masuk neraka aja sedin. Kada boleh laki berdiam, sambat jawah istriku yang cantik, pupurmu, gincumu, alis kaningmu hanya untukku. Kayak itu harusnya, bukan untuk orang lain. Di rumah pian baju dasar biasa-biasa aja, tapaluhan pulang, bau acan segala macam. Di rumah kita, di rumah nih, karena dia sudah nak pengantinan nang kaya Sahrini sudah pengantinan, ada boleh laki badian padahi ya, dipadahi wajib laki memadahi itu, kayak itu. Jangan berdiam, anak kayak itu juga sama, jangan berdiam. Hati memadahi, hati jamuntung memadahi, hati menghadangi Allah Ta'ala, mengambulakan papadahan kita itu. Nah ada boleh juga kita memaksakan bakaras-karas menghadangi Allah Ta'ala, mengambulakan apa yang kita padahi itu. Kada menghadangi bini, kada kalau menghadangi bini masih luput pian dalam ilmu tauhid, menghadangi Allah dulu. Cuma muntung memadahi bini, hati menghadangi Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala memberi hidayah, yang masih itu. Amun kita menghadangi bini masih, kada ingat menghadangi Allah, nah itu kada masih asih itu, luput narnya. Muntung aja bapak dah berucap, hati ini menghadangi Allah Ta'ala. Nah lalu timbullah ujar kita, bila melihat awak seorang, ampunnya Allah, melihat bini seorang, ampunnya Allah. Nah ya kalau maka bila pian mukanya itu terus hari-hari nangka itu terus, akhirnya pian rasa melihat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kekasih hati ini rasa di mata-mata, karena diganang terus rasa dilihatan. Melihat bini bergerak, anak bergerak, garak tuh hanyar kaganangan lawan yang menggarakakan, rasa dilihatan. Nah apabila rasa dilihatan ini menjadi darah daging, ya tuh kena timbul jadi ucapan melihat bini, melihat wujud Allah. Nah, melihat anak, melihat wujud Allah. Maksudnya wujud milik Allah. Itu maksudnya. Miliknya nah dibuang. Kasasaking pinanduan itu nah, tinggal milik mengucapkan. Nah, saking pinandungnya, karenanya pinandu. Makhluk ini ujarnya asalnya kadada. Ada ini berarti adanya Allah sebenarnya yang mengadakan. Asalnya kada bergerak, ada Allah yang menggerakkan. Nah itu tuh kegenangan lawan Allah Ta'alanya. Nang kaya ujar guru bahari lah, nang kaya pian juai acil-acilan nih, mati laki bertahun-tahun sudah mati laki, maka cinta bener lawan laki. Dari ujung rambut sampai ujung batis laki itu dicintai oleh yang bini tadi. Apalagi yang roda tuh cinta benernya dah. Batu tukar sayur, ini kisah bang lah, gue rujung kisahkan bahari, Pak Mali kan dikisahkan pulang. Batu tukar sayur, banyak sayur terkumpulan, ada kacang panjang, ada bilungka, tali hati tarung, menangis pian acil tadi, takajut yang berjual sayur nih, napa salahku jatuh tukang jual sayur. Sampai acil nih menangis melihat tarung kon ini nah. Melihat tarung menangis. Takuni sih dina, napa salah kucil pian menangis ini nah. Ikan pada salah apa enggak? Aku nih melihat tarung, keingatan terong lakiku. Nah, keingatan terong lakiku. Nah, gara-gara keingatan menangis pian, itu naranya syauq, rindu. Seluruh manusia melihat tarung, tapi bagi sidin terung. Samar kita nengkaya kita mencintai Allah, melihat manusia
Tapi bagi sudah pinando bahwa manusia ini baharu asalnya kadada, kaingatan lawan yang maulah. Nah itu tuh. Itu maksudnya kaingatan lawan yang maulah. Satu, itu hudusul alam narannya. Jadi sabuting dulu bila melihat makhluk, oh hanyar diulah orang nih, hanyar aja nih. Nya bergerak nih hanyar aja, apabila diulahnya hanyar tadi, berarti ada yang maulah tuh. Nah, tinggal kita yang melihat ulahannya aja, ingat situ ada yang mengganang lawan yang maulah. Satu, imbah nih pulang bila Allah ini baulah kada mengambil manfaat. Dua, itulah cara Allah bagawi. Nah, makhluk ini bersifat hudusul alam. Satu sudah paham sudah kita. Lalu yang kedua, la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. La ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. Makhluk yang asalnya kadadan ini lalu diadakan bacungol ada. Adanya makhluk, ada bendanya ya kalau ada jasadnya, apakah? Ada matahari, ada jasadnya, ada bumi, ada binatang, ada batang tubuh kita. Jasadnya ini nah, walaupun sudah diulah oleh Allah, kada bisa juga apa-apa soalnya. Wajib kita meyakini itu tuh. Jasad yang diulah oleh Allah ini, apakah contoh jasad batu kah, atau pohon kah, atau binatang kah? La ta'sira, kada bisa baulah, kada bisa menghasilkan sesuatu. Satu, dua sudah. Pertama, makhluk ini asalnya kadada lalu ada. Satu. Yang kedua, imbah ada, bendanya yang diadakan ini, jasadnya ini kada kawa juga apa-apa. Dua, imbah itu pulang kekuatan yang ada di jasad makhluk ini sama, ada bisa baulah juga, ada memberi bekas juga. Tiga. Nah, kalau bahasa Arabnya satu tadi hudusul alam bi asrih, yang kedua tadi la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih, yang ketiga la ta'sira li syai'in minal kainat bi quwwatih. Itu bahasa Arabnya. Ngalih kita mengatakan itu. Bahasa kita ini sudah pertama nah. Asalnya kadada diadakan. Itu sifat makhluk. Yang kedua, adanya jasad makhluk ini ada memberi bekas. Yang ketiga, kekuatan yang ada di jasad makhluk ada memberi bekas juga. Ada bisa baulah di kita. Nah, itu sifat makhluk nih. Wajib kita berkeyakinan kayak itu. Wajib berkeyakinan. Kada kawa maulah sesuatu. Nah, contoh makhluk misalnya batis. Batis ini hanyar diulah di kita. Kenapa garang hanyar diulah? Karena hudusul alam tadi baharu. Asalnya kadada. Imbah itu pulang bandanya batis ini kada kawa apa-apa. Imbah itu pulang kekuatan yang ada di batis kada kawa apa-apa juga. Nah, jadi tentang batis ini ada tiga fakta. Pertama, hanyar diulah. Kedua, batangnya batis ini nah, kada kawa apa-apa. Ketiga, kekuatan, maksud kekuatan ya sifat yang ada di batis, kekuatan atau tenaga yang ada di batis, kada kawa juga apa-apa. Apabila kada kawa apa-apa batang tubuhnya dan ketenaganya, kekuatannya tadi kada kawa apa-apa, berdiam, itu pian berada tuh. Tapi kenyataannya kada berdiam. Besi sifat nyipak bola misalnya. Nah, menyipak bola gancang benar sampai ke alabiu menyipak bola. Nah, bola yang laju tadi yang sampai ke alabiu tadi tuh nah, bulanya tadi tuh nah, sampai ke alabiu lain ulahan batis. Lain juga hasil dari tenaga yang ada di batis. Nah, wajib kita berkeyakinan enggak itu. Kenapa? Karena batis ini termasuk makhluk. Setiap makhluk la ta'sira li syai'in bi tab'ih. Jasadnya makhluk kada bisa baulah. Tenaga yang ada di makhluk kada bisa baulah. Maulah bola yang takipai tadi lain gawian batis tuh.
Bulat takipai tadi bukan ulahan tenaga yang ada di batis. Nangka itu dulu kita melihat. Nah lalu kita bersifat kada ingat pelajaran tauhid nangka ini, rasanya kita pengen gancang. Itu narannya termasuk kufur syirik narannya. Bagian kafir juga. Tapi kafir ini ujar guru Bahari, belum lagi yang membuat orang itu keluar dari agama Islam, hanya membuat hati berpenyakit, makin gancang, apalagi golok yang mahimung benar, rasa ingat mang sudah ampun dunia, kada ingat yang bahwa yang batis seorang ini kada memberi bekas, tenaga yang ada di batis kada memberi bekas. Lah kenapa bol tadi tak kipai aja, lain gawian batis, lain gawian tenaga yang ada di batis. Itu adalah yang kita yakini. Lalu bakikihan mencari siapa leh ya. kikih siapa leh. Nah, aduh usah bakikih dulu. Aduh usah cari-cari dulu. Yakini dulu lain gawian batis. Nah, berjalan. Ada jarak berjalan. Lain gawian batis kita. Nah, embah ninto pulang baluncat, lain gawian batis. Itu dulu dibiasakan kita memandang lain gawian batis. Nah, ujung rambut sampai ujung tangan sama nang kayak itu. Tadi contohnya nah batis sama nang kayak itu pian. Makanya orang Bahari itu abahnya guru sekumpul, ujar guru sekumpul kada mau berdiam pian, ada aja yang digawi sidin, dikurtis apakah digawi sidin. Nah, ada yang digawi ditakung nebah, kenapa pian tangan kadang berdiam, aku hendak melihat kekasih hati aja sidin. Nah, karena sidin pinando. Nah inilah yang dimaksud, barang siapa pinando lawan diri, maka inya pinando lawan Allah. Diri tadi sudah kada kau apa-apa, tapi kenapa kau apa-apa? Nih ini gawian orang narannya. Gawian orang, lain gawian batis, lain gawian tangan, lain gawian awak kita, gawian orang. Nah orang ini siapa? Bernama Allah. Berapa ikung orangnya? Wahdaniyat satu, kada berbilang. Kayak apa orangnya? Mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan makhluk. Hanyar diulahkah? Kada, sidin bersifat kidam. Bisalah hancur, kada, sidin bersifat baqa. Sugih kah? Sugih, qiyamuhu ta'ala binafsih. Kawalah sidin kawa benar, buktinya tuh bergerak tadi. Baka hendak lah sidin kawa benar, baka hendak sidin. Bukti baka hendak kawa bergerak tidak. Nah ujar guru Bahari kesimpulannya lah, mun kitab binandu lalu yakin bahwa makhluk tiga macam fakta. Ya kalau itulah diri kita, man arafa nafsahu, barang siapa pinandu akan diri yang tiga macam ini, arafa rabbahu, maka inya rasa melihat Allah yang bersifat 22 tadi. Allah tadi bersifat 22 kada? Sifat sidin 20, cara sidin bagawi 22 kada? Sifat makhluk 3. Mun kita pinando sifat kita 3, kalihatan sifat Allah yang 22. Orang dah tauhid melihat diri, tapi paham dulu bahwa kita tuh 3 faktanya, yang dilihatnya adalah yang 22. Paham nih? Pinando dulu lawan keadaan diri dulu, yakin dulu, lain gawian makhluk ya kita, lain gawian batis ya kita. Karena kita sudah tahu tadi makhluk dan 3, pertama hanyar diulah, kedua yang hanyar diulah tadi jasadnya kada bisa apa-apa. Embah ninto pulang tenaga yang ada di jasad tadi kada kawajib apa-apa. Jasad ini seluruh makhluk, jasad binatang, jasad pepohonan, jasad bebatuan, termasuk kita. Kada kau apa-apa. Tenaga yang ada di diri itu pun kada kau apa-apa juga. Mun kada kau apa-apa, kenapa kau mangkat cangkir orang? Nah, siapa orang ini? Allah.
Berapa ikong orangnya? Wahdaniyat. Orang ini bersifat 22. Melihat fakta diri kita yang 3, tapi paham mengerti, kelihatan yang 22. Apabila kelihatannya, waktu kita bergerak, kelihatan. Waktu kita berdiam, bang, kelihatan juga. Ya kita ini ada kalau berlapas antara berdiam bergerak dan keluar dari berdiam dan bergerak ya pak. Ada kawan. Karena diam ini sidin yang maulah. Gerak ini yang wahdaniyat itu juga yang maulah. Nah lalu melihat diri biar kita Allah, Allah, Allah. Maksudnya dasar bujur masih tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah kaganangan pian. Inilah maksud man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa